Bukowski. Maleńkie szczęście. Gdy byłem dzieckiem, szczęście było takie maleńkie i tak wystarczające. Kochające matczyne serce, to jej przyczyna, że las mocniej pachniał. Wierzyłem, że tęcze ze strumieni wodę piły. Nogi bose, skaleczone o kamień, jednym dmuchnięciem kochanych ust szybko się goiły. Wciąż pamiętam ten dzień wiosenny, gdy matka do rąk żółty kwiatek mi podała. Teraz wiem, był to mlecz, a w ten czas go tak trafnie maleńkim słońcem nazwała. Z jej bajek tworzyły się malownicze kraje. Umiała mówić tak prosto i tak pięknie, że do dziś ona jedyna świętością mi się zdaje. Tu pod kasztanem powiedziałem do niej: Mamo, co w tobie tak puka? Wtedy jej ręka na piasku namalowała serce, a w nim moje, mniejsze. To jest, synu, ten dom, gdzie mieszka maleńkie, a największe ze wszystkich szczęście.